Bore da iawn a chroeso i chi i'n gwasanaeth ni heddiw a hitha yn ddydd Sul, 3 o Ionawr 2022. Dwi'n nodi'r dyddiad, nid oherwydd bod yna unrhyw beth penodol yn arbennig am heddiw, ond oherwydd bod dyddiadau yn help i fi ac i chitha wahaniaethu un dydd Sul ac un gwasanaeth oddi wrth y llall. Dwi wedi siarad hefo nifer sydd yn deud bod y 2 flynedd dwytha yma wedi golygu bod gwahaniaethu rhwng un wsos ag mis yn gallu bod yn ddigon anodd oherwydd bod y pethau da ni'n neud yn gallu bod mor debyg i'w gilydd. Ond y peth hyfryd i ni Gristnogion sydd am addoli hefo'n gilydd, wrth i ni droi i'r Beibl, ydy sylwi bod gan Dduw rhywbeth newydd i ni. Trwy ysbryd glân yn dod â goleuni ni ar pwy ydy Duw a pwy ydy'r Arglwydd Iesu. A bod hynny yn gyfle i ni fod yn edrych ymlaen o ddydd i ddydd i gael byw yng nghwmni'r Arglwydd sydd wedi'n creu ni a thrwy i fab Annwyl Iesu Grist sydd wedi'n hachub ni. Dim ond un esiampl ydy'r geiriau enwog y byddwch chi wedi'n nghlywed i, dwi'n siŵr, yn ei dyfynnu fwy nag unwaith o lyfr y galarnad, y 3 bennod. A'r geiriau ydy yn adnod 22 a 23, nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Ac yn sicr ni ffalla ei dosturiaethau y maent yn newydd bob bore a mawr i'w dyffyddlondeb. Felly, be bynnag fydd yn digwydd heddiw, be bynnag fydd yn digwydd fory i'r Cristion, mae cariad yr arglwydd yn ddi-derfyn a mae dosturiaetha fo yn newydd bob bore. Mi allwn ni felly ddod i addoli, dod mewn gweddi i ofyn i Dduw i ddatguddio, i ddangos rhywbeth o'r newydd i ni am ei gariad, am ei fawredd, am i ras teg ata ni yn Iesu Grist. A dyna da ni am wneud hefo'n gilydd yn y gwasanaeth y bore yma. Felly dewch i ni gychwyn wrth droi at Dduw a gweddio am ei fendith o. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti am dy gariad. Yn diolch i ti mae Duw sydd yn ymwneud â ni, sydd ar waith yn byd ni fel Duw byw. Dyna pwy wyt ti. Ac felly, Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y fendith o gael dod yng nghanol yn bywydau, yng nghanol dryswch yn bywydau weithiau, cael dod i daddoli di a gofyn o ysbryd sanctaidd arwain yn meddylia, gweithio ar yn calonna ni mwyn i ni gael yn atgyfnerthu, mwyn i ni gael yn arwain yn y ffordd yr wyt ti am i ni ymateb i'r hyn yr ydyn ni yn ei glywed, yr hyn yr ydyn ni yn meddwl amdano fo hefo'n gilydd bore yma. Felly ysbryd sanctaidd bendithio ni ac arwain ni yn myfyrdodau, ac Arglwydd Iesu, nid i sicrhau mai ti ydy'r un sydd yn llenwi'n bryd ni wrth gychwyn wythnos arall yma'n gilydd. Da ni'n gofyn dy faddeuant ti felly yn cyflwyno'r cyfan i ti, yn enw ac yn heiddiant, yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yn ngobaith i am yr silia sydd i ddod, ydy y byddwn ni yn edrych ar wahanol rannau o lyfr yr Exodus hefo'n gilydd. I ni ddysgu o fanno sut oedd Duw yn ymwneud â'i bobl mewn sefyllfaoedd digon anodd mewn gwirionedd. Ond hefyd mwyn i ni ddysgu sut oedd pobl Duw yn profi'r arglwydd ar waith yn ei bywydau nhw wrth iddyn nhw fynd o gaethiwed, wrth gwrs, yn yr hanes yn Exodus, caethiwed erchyll i'r wlad yr addewid, i'r rhyddid bendigedig nath Dduw ddarparu ar eu cyfar nhw. Ac felly mi fydd Nerys Morgan yn darllen i ni o Exodus pennod 2 yn nes ymlaen, ac Ellyn Owen fydd yn gweddio i ni. A dwi eisiau diolch yn fawr i'r 2 ohonyn nhw am gymryd rhan y bore yma. Ond cyn hynny, da ni'n mynd i foli hefo'n gilydd. Hefo y mynegiant yna bod ni am i Dduw fod yn bopeth i ni. Am gael gwledda ar pwy ydy'r Arglwydd Dduw yn Iesu Grist, yn mawl ni heddiw. A da ni'n mynd i wneud hynny wrth wrando a chydgannu, os da chi'n dymuno, a fersiwn newydd o hen eiria Williams Pantycelyn. Mi fyddwch chi'n gyfarwydd, dwi'n siŵr, ar gerddoriaeth oddi ar CD Bro Aled. Boed fy nghalon i ti'n deml, boed fy ysbryd i ti'n nyth, ac o fewn y drigfan yma aros Iesu
Aros byth gan mai gwedd wastadol fydd dy bresenoldeb im. Mi ro'r cwbl am gwmpeini pur fy niw. Bwyd fy nghalon, i ti'n dymel. Bwyd fy ysbryd, i ti'n ni. Ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros byth gan mai gwedd wastadol. Bydd dy bresenoldeb im. Nid o'r cwbl am gwmbeini pur fy niw. Awr o'th bir daith felys, awr o weld y wyneb pryd sy'n ragori fydd o weithiau a'r bleserau gwag y byd gan mai gwedd wastadol. Bydd dy bresenoldeb im. Nid o'r cwbl am gwmbeini pur fy niw. Gan mai gwedd wastadol. Bydd dy bresenoldeb im. Nid o'r cwbl am gwmbeini pur fy niw. Am gwmpeini pur fy niw. Am gwmpeini pur fy niw. Arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd, ein braid ni y bore yma ydy'r cael y dod o flaen di fel yr ydan ni. Da ni'n dod o flaen di oherwydd fod yr arglwydd Iesu wedi marw marwolaeth erchyll ar y groes mwyn i ni cael yn gwneud yn iawn hefo ti unwaith eto. A fod unrhyw un, dim bwys pwy ydan ni neu beth ydyn hanes ni, unrhyw un sy'n dygaru di arglwydd yn cael gwrandawiad gen ti. Diolch arglwydd Iesu dy fod ti wedi rhoi dy fywyd drosto ni. A diolch i ti am barhau i eiriol drosom ni yn y nefoedd. Mi wyt ti'n dduw rhyfeddol arglwydd. A rydyn ni'n dod ato ti y bore yma i gydnabod yn diolch i ti, i ddeud wrtho ti gymaint yr ydyn ni'n dygaru di, ac i ddfoli yn y munudau gwerthfawr yma. Boed i'n moliant ohona ti byth arfod. Dyn ni'n diolch hefyd dy fod wedi rhoi'r ysbryd glân yng nghalon pob un sy'n dygaru di. O ysbryd glân, myna mwy a mwy o len yn calonau ni, fel fod popeth arall yn lleihau, am bod ni ddiwrnod wrth ddiwrnod yn dod yn dybycach i'n Arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n gofyn i ti faddau pob bai. Diolch arglwydd y fod ti'n arglwydd mor faddeugar ac amyneddgar hefo ni. Ond dyn ni'n gofyn i ti ar ddechrau blwyddyn fel hyn i'n helpu ni gadw'n llygad arna ti y flwyddyn yma. Mae yna gymaint o bethau sy'n hawlio'n sylw ni arglwydd, ond helpia ni sylweddoli mae pethau ydyn nhw, a mae ti di'r peth pwysicau un. Yr unig le y cawn heddwch, yr unig le y cawn fodlonrwydd, a'r unig le y cawn nerth i fyw y bywydau sy'n rhoi clod i ti. Yng nghanol gia fel hyn arglwydd, rydyn ni'n diolch i ti am gysgod, am res ac am bendithion hynny yr ydyn ni mor aml yn cymryd mor ganiataol. Maddau ni arglwydd am hyn.
Yng nghanol ein breintiau rydyn ni'n cyflwyno rhai sydd mewn amgylchiadau tra gwahanol. Rhai sy'n unig, y rhai sy'n methu fforddio bwyd, y rhai sy'n dioddef oherwydd rhyfel ac anghyfiawnder. Ni'n cofio am drigolion Affganistan, Syria, yr Yemen, Gogledd Corea, ac yn pledio arnat i Arglwydd i weithredu cyfiawnder yn y llefydd hyn, ac yn y llefydd tywyll hynny ar llyd a'r lled yn byd ni, lle mae'n brodyr anchwiorydd yn dioddef. Ni'n gofyn i ti am heddwch yn Ewrop Craen wrth i luoedd Rwsia fygwth. Ni'n gofyn i ti alluogi drigolion Tonga dderbyn yr help maen nhw angen ar gyfer ail-adeiladu eu tai eu gymdeithas. O Arglwydd, tosturia os gweled i'n dda, a helpu ni agor yn calonnau ac i rannu ein breintiau hefo'r treiniad yma. Fel y bugail da, dyn ni'n gofyn i ti fod yn agos at y rhai sydd mewn amseroedd anodd Arglwydd oherwydd profedigaeth, salwch neu effaith y pandemig. Bydde di'n oleuni heddiw Arglwydd. Helpu'r bobl hyn wybod dy fod ti'n agos, a dy fod ti yn wirioneddol yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Helpu iddyn nhw gael gwedd newydd ar dy gariad di heddiw Arglwydd, fel eu bod yn medru canu hefo'r salmydd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy nghoroni a chariad a thregaredd. Ni'n gofyn hyn i gyd yn huddiant ein harglwydd bendigedig Iesu Grist. Amen. Exodus pennod 2, adnodau 11 i 25. Flynyddoedd wedyn, pan oedd Moses wedi tyfu'n oedolyn, aeth allan at ei bobl, a gweld fel roedden nhw'n cael eu camdrin. Gwelodd eifftiwr yn curo Hebreor, un o'i bobl ei hun. Ar ôl edrych ei gwmpas i wneud yn siŵr fod neb yn ei weld, dyma fo'n taro'r eifftiwr a'i ladd, a chladdu ei gorff yn y tywod. Pan aeth allan y diwrnod wedyn, gwelodd ddau Hebreor yn dechrau ymladd gyda'i gilydd. A dyma Moses yn dweud wrth yr un oedd ar fai, "Pam wyt ti'n ymosod ar dy ffrind?" A dyma'r dyn yn ei ateb, "Pwy sydd wedi rhoi'r hawl i ti ein rheoli ni a'n barnu ni? Wyt ti am fy lladd i fel gwnes ti ladd yr eifftiwr yna?" Roedd Moses wedi dychryn a meddyliodd, "Mae'n rhaid bod pobl yn gwybod beth nes i." A dyma'r Pharo yn dod i glywed am y peth, ac roedd am ladd Moses. Felly dyma Moses yn dianc oddi wrtho a mynd i wlad Midian. Pan gyrhaeddodd yno, eisteddodd wrth ymyl rhyw ffynnon. Roedd ganddo ffeiliad Midian 7 merch, a dyma nhw'n dod at y ffynnon a dechrau codi dŵr i'r cafnau mwyn i ddefaid a geifr eu tad cael yfed. Daeth grŵp o fugeiliaid yno a'i gyrru nhw i ffwrdd, ond dyma Moses yn achub y merched ac yn codi dŵr i'w defaid nhw. Pan aeth y merched adre at ei tad Reuel, dyma fo'n gofyn iddyn nhw, "Pam dach chi wedi dod adre mor gynnar heddiw?" A dyma nhw'n dweud wrtho, "Daeth i'w eifftiwr a'n hachub ni rhag y bugeiliaid, ac yna codi dŵr i'r praidd." A dyma fo'n gofyn i'w ferched, "Ble mae o? Pam yn y byd wnaethoch chi adael y dyn yna allan? Ewch i'w nôl a gofyn iddo ddod i gael pryd o fwyd gyda ni." Cytunodd Moses i aros gyda nhw, a dyma Reuel yn rhoi y ferch Sephora yn wraig iddo. Wedyn, dyma nhw'n cael mab, a dyma Moses yn rhoi enw Gersom iddo. Mewn fidwr yn byw mewn gwlad estron ydw i, meddai. Aeth blynyddoedd heibio, a dyma frenin yr Aifft yn marw. Roedd pobl Israel yn gryddfan am ei bod yn dioddef fel caeth weision. Roedden nhw'n gweiddi'n daer am help, a dyma'i cri yn cyrraedd Duw. Clywodd Duw yn nhw'n gryddfan, ac roedd yn cofio ymrwymiad i Abraham, Isaac a Jacob. Gwelodd Duw bobl Israel, ac roedd yn teimlo i'r byw drostyn nhw. Wel, i ddechrau bore yma, dwi angen ymddiheuro, dwi'n meddwl, achos o'n i'n sylwi wrth wrando nôl ar y cyflwyniad. Mod i wedi deud bod na ddim byd penodol yn arbennig am heddiw. Wel, os da chi'n digwydd gwrando ac yn cael eich pen-blwydd heddiw, sori os dwi eisiau
upsetio chi. Dwi'n siŵr bod heddiw yn ddwrnod arbennig i nifer o bobl, ond da chi'n dall be o'n i'n drio ddeud. Ta waith. Mae yna ddyfyniad Saesneg sydd yn deud rhywbeth tebyg i hyn. The past is a foreign country. They do things differently there. Ac mor gofiadwy ydy'r geiriau yna, rhannol gywir ydyn nhw'n de. Achos wrth i ni edrach o'n cwmpas y dyddiau yma, ac wrth i ni edrach yn ôl i'r gorffennol drost hanes, mae yna gryn dipyn o debygrwydd rhwng ffactora sydd yn effeithio ni a phobl ganrifoedd, miloedd o flynyddoedd hyd yn oed yn ôl. Mae pobl ym mhob cenhedlaeth, mae pobl ym mhob diwylliant wedi gorfod delio hefo profiadau dirdynol. Wedi bod yn byw i bywydau ac yn ymgodymu efo cwestiynau mawr bywyd wrth ystyried dioddefaint, daioni neu ddrygioni, a lle yn union maen nhw fel pobl yn perthyn. A mi welwn ni gymaint o'r cwestiynau mawr yna yn codi pen yn naturiol wrth i ni droi at hanes yr Exodus hefo'n gilydd. Wan, fel da chi yn mynd mewn i adeilad ac yn edrych ar y drws, fel arfer mae yna arwydd yn deud exit ar ei ben o'n does. Ac yn llythrenol dyna di ystyr y gair Exodus, y ffordd allan. Ac mae ail lyfr y Beibl yn dilyn hint cenedl Israel, pobl Dduw, wrth iddyn nhw gael eu harwain allan o gaethiwed fel caethweision yn yr Aifft, ac yna mae'r llyfr yn gorffan a nhwtha wedi cael ei rhyddhau, ond yn cael ei rhyddhau i wlad yr addewid. Maen nhw ar y ffordd i wlad yr addewid ar ddiwedd llyfr Exodus yn yr anialwch, ar y ffordd i wlad Canan, wrth gwrs. Ac yn darlleniad ni heddiw o Exodus penod 2, da ni'n clywed am Moses fel oedolyn. Mae penod 1 wedi sôn amdano fo fel plentyn, ond ym mhenod 2, da ni'n cael clywed am Moses fel oedolyn. Ac cyn i ni fynd dim pellach, dwi isio gofyn i chi, pan da chi'n meddwl am Moses, pa eiriau fyddach chi'n debygol o'i defnyddio i ddisgrifio Moses tybed? Wan, dwi'n ymwybodol bod na nifer o ffilmiau wedi cael eu creu sydd yn dilyn hanes Moses, ac un ohonyn nhw yn ddiweddar oedd ffilm o'r enw Prince of Egypt. Ond eto, os mai fel tywysog yr Aifft ydyn ni'n meddwl am Moses, eto fod i'r un a tharwain i bobl allan o'r Aifft ynde. Neu ella, na nid ffilm fwy diweddar Prince of Egypt da chi'n meddwl amdani, ond ella bod gennych chi go o ffilm gynharach, ffilm y Ten Commandments, lle oedd yr actor Charlton Heston yn actio Moses. Moses yn derbyn y 10 orchymyn, y gyfraith gan Dduw ar fynydd Sinai ac yn sefyll dros gyfiawnder Dduw, ond eto yn ein hanes ni heddiw, ella bod i fryd o ar y gyfiawnder, mae o hefyd yn llofrydd, yn dydi, yn lladd un o'r Eifftiaid. Felly, fel pob un ohono ni, mae yna densiynau yn bodoli yn Moses yn does. Mae yna gymysgedd o gryfderau a gwendida amlwg. Ond serch hynny, trwy lyfr yr Exodus, mi ydyn ni'n gweld sut mae Duw yn ei ddefnyddio fo'n helaeth i ryddhau i bobl. Ac sut mae Moses yn gweithredu fel pont mewn gwirionedd, fel cyfryngwr rhwng y Duw goruchaf a'i bobl. Wrth i ni fyfyrio efo'n gilydd ar yr hanes da ni wedi glywed heddiw, dwi am dynnu'ch sylw chi at 2 beth yn arbennig. I ddechrau, dwi am i ni ystyried y ffaith bod Moses ddim yn ffitio. Ac yn ail, dwi am i ni feddwl am y ffaith bod Duw yn cofio. Felly, Moses ddim yn ffitio
a Duw yn cofio. Chwn ni ddechrau felly hefo y ffaith nad ydy Moses fel tai o yn ffitio trwy'r manylion da ni wedi glywed yn y darlleniad o Exodus penod 2 y bore yma. Y trwyna coch, dwi'n meddwl, oedden nhw'n de, oedd y grŵp oedd yn canu am fod wastad ar y tu fas. Ac i radda helaeth, felly mae'n mynd i fod i bobl dduw yn y byd, ac felly'n union oedd hi i Moses ynde. Os da chi'n darllen Exodus penod 1, mi fyddwch chi'n dod ar draws yr stori gofiadwy honno lle mae Moses, yr hogyn bach, yn cael ei arbed rhag cael ei ladd fel gweddill i gydwladwyr o fel gweddill hogia bach yr Hebreaid oherwydd dymuniad Pharo i leihau y poblogaeth yr Israeliaid. Mi gafodd o'i arbed, wrth gwrs, gan bod i rieni fo wedi roid o yn yr hesg, lle cafodd o'i ddarganfod gan ferch Pharo. Hi'n cael tosturi ar y babi bach yma ar lan yr afon oedd yn crio. Felly mae'n cael ei fagu fel plentyn gan i deulu ei hun, gan yr Hebreaid. Ond yna, fel oedolyn, mae o yn mynd yn ôl at ferch Pharo ac yn cael ei fabwysiadu fel wyr i frenin mawr i fel Pharo yr Aifft. Felly pwy oedd o? Oedd o'n un o bobl dduw yn rhan o'r genedl oedd yn cael ei caethiwo a'i camdrin yn erchyll yn yr Aifft, neu oedd o'n ifftiwr yn derbyn y holl freintiau y teulu brenhinol. Mae yna densiwn yn yr hanes yn does, achos mae o'n cael ei weld gan bobl eraill fel ifftiwr. Os da chi'n cofio, pan mae o'n mynd i Midian, a mae o wrth y ffynon, a mae o'n gwarchod y merched hynny oedd yn codi dŵr o'r ffynon, mae nhw'n mynd adra at ei tad ac yn deud, mi nath yr eifftiwr yma yn hachub ni rhag y bobl oedd yn trio ymyrryd ar hyn oeddan ni'n ei wneud. Ond eto, wrth i ni ddarllen yn fanwl yr hanes, mae'n eitha clir sut mae Moses yn gweld ei hun. A be oedd ei hunaniaeth o. Gwrandwch eto ar adnodau 11 a 12. Flynyddoedd wedyn, pan oedd Moses wedi tyfu'n oedolyn, aeth allan at ei bobl a gweld fel roedden nhw'n cael eu camdrin. Gwelodd eifftiwr yn curo Hebrewr, un o'i bobl ei hun. Felly mae o'n uniaethu ar Israeliaid. Mae o'n gweld ei hun y cyfnod mawr yma o'i fywyd ym Mhalas a teulu brenhinol Pharo yn yr Aifft. Mae o'n gweld ei hun fel un o bobl dduw, fel un o'r Hebreaid. Ac adnod 12, ar ôl edrych o'i gwmpas i wneud yn siŵr fod neb yn ei weld, dyma fo'n taro'r eifftiwr a'i ladd a chladdu ei gorff yn y tywod. Mae fryd o argyfiawnder, ond mae o'n cam ddefnyddio yr ysfan as yno fo union i'r cam trwy ddial a lladd yr eifftiwr. Ond mae o'n amlwg bod o'n gweld ei hun fel un o bobl dduw. Achos y nes ymlaen yn y benod pan mae o yn Midian wedi gorfod dianc o'r Aifft am fod Pharo am ei waed o. Mae wedi setlo lawr, mae wedi prodi Sephora, mae wedi cael plentyn a sylwch sut mae o yn gweld ei gyflwr ei hun yn adnod 22. Dieithryn ydwyf mewn gwlad ddieithr, mae o'n ei ddeud wrth enwi i blentyn cynta. Mae yna densiwn yna. A mae'n amlwg bod yna ysfa yn y fo ei hun i berthyn i bobl dduw, ond eto mae o'n teimlo fel alltyd. Diom yn ffitio mewn. Da ni, fel pobl cefn gwlad, yn aml yn rhoi pwys mawr ar y gymdogaeth yr ydyn ni'n rhan ohoni. A'r syniad yma o berthyn i gymuned. Ond mae'r Beibl yn gwneud i ni sylweddoli mor bwysig ydy teulu, mor bwysig ydy cymdogion, bod na berthyn pwysicach na hyn hyd yn oed. A perthyn i'r arglwydd trwy ffydd, a bod yn rhan o deulu Duw ydy hyn.
A mae'r Beibl yn dysgu ni yn aml bod perthyn i deulu Duw a dilyn Iesu Grist yn mynd i olygu yn bod ni yn profi dieithrwch. A'r teimlad chwythig hwnnw weithiau lle da ni fel tasa ni'n alltyd ymhlith yn cymuned ni'n hun. Ond cofiwch, y dryswch a brofodd Moses yn hyn o beth, bod Duw wedi i ddefnyddio fo mewn ffordd arbennig mwyn cyflawni i waith. A mae yna wers bwysig i bob un ohono ni yn fama'n does, ynglyn â pwy oedd Moses, i hunaniaeth o a sut y gweithredodd o yn ôl galwad Duw. Achos mae yna ddau ymateb posib yn does i'r tensiwn sy'n gallu codi o deimlo nad yda ni'n ffitio. Un ydy bod yn hyd yn oed yn fwy penderfynol i geisio'r arglwydd a'i fendith o hefo'i bobl o wrth i ni ymroi i fywyd yr eglwys. Ond yr ymateb arall ydy gwneud yn siŵr yn bod ni yn ffitio mewn yn cymuned, yn y grŵp o bobl o'n cwmpas ni, trwy ddilyn i harferion nhw a byw yn bywyda yr un ffordd a maen nhw yn byw i bywyda nhw. Hynny di, yn bod ni, mwyn teimlo'n bod ni'n ffitio mewn i'r grŵp arbennig yma bobl, mwyn i gwneud yn siŵr yn bod ni'n cael bywyd cyffyrddus, da ni'n dilyn i gwerthoedd nhw, ac yn lleihau neu hyd yn oed yn cuddio yr elfennau hynny o be da ni'n gredu a be mae Duw yn ei ddeud sy'n mynd i olygu yn bod ni'n sticio allan. Bod ni'n gwybod na nid felly y dylia ni fod yn ei wneud. Mae yna esiampla lu o'n cwmpas ni'n does o'r tensiwn yma. Os ydych chi'n Gristion mewn gwaith, ydych chi'n sefyll fyny ac yn dweud na dydy hyn ddim yn iawn, bod pawb arall yn dilyn y patrwm yma o dwyll neu o guddio camwedda. Whistleblower ydy'r term Saesneg. Dwi'n meddwl bod chwythu'r chwiban cweit yn gyfieithiad, ond mae o'n densiwn yn dydy. Achos mae unrhyw un sydd yn sefyll fyny ac yn dweud na, dwi ddim yn mynd i gario mlaen hefo'r ffordd yma o wneud pethau, mae yna debygrwydd mawr y can nhw i gwrthod gan bobl eraill. Ac opsiynau tebyg oedd o flaen Moses ynde. A mae'r Testament Newydd yn amlygu hyn yn glir iawn yn y ffordd y mae o'n disgrifio Moses yn enwedig yn Hebreaid pennod 11. Ac gwrandwch ar y disgrifiad yma o Moses yn y llythyr hwn. Hebreaid 11 adnodau 24 a 26. Ffydd a wnaeth i Moses, ar ôl iddo dyfu, wrthod cael ei drin fel mab i ferch y Pharo. Yn lle mwynhau pleserau pechod dros dro, dewisodd gael ei gam-drin fel un o bobl Dduw. Roedd cael ei amharchu dros y Meseia yn fwy gwerthfawr yn ei olwg na holl drysor yr Aifft, am ei fod yn edrych ymlaen at y wobr oedd gan Dduw iddo. Ei ffydd wnaeth i Moses adael yr Aifft, doedd ganddo ddim ofn y brenin, daliodd ati i'r diwedd am ei fod yn cadw ei olwg ar y Duw anweledig. Ac wrth i ni ddarllen trwy'r Beibl, mae o yn gymaint o gysur i ni, i wybod bod na groeso yn Iesu Grist i'r rhai sydd yn teimlo bod nhw allan ohoni, nad ydyn nhw'n ffitio mewn hefo pobl o'i cwmpas. Y bobl yna sydd ella'n destun gwawd a dirmig i nifer o gymunedau neu cymdeithasa. Meddyliwch yn y Testament Newydd am bobl fel Sacheus, y wraig wrth ffynon Jacob yn Ioan pennod 4. Pobl wedi cael eu gwthio i gyrion cymdeithas, ond maen nhw'n cael eu derbyn yn Iesu Grist. A maen nhw'n barod i newid i bywyda ar ôl profi cariad a maddeuant Iesu. Dyna un pegwn, ond meddyliwch hyd yn oed am rywun fel Saul o Tarsus. Rwy'n oedd mewn gwrthwynebiad chwyrn i gymuned yr Eglwys Fora yn danbaid i'w herlyd nhw, ond eto
ar ôl profi Iesu Grist yn ei fywyd, mae o wedyn yn dod i mewn yn rhan o deulu Duw, yn rhan o'r eglwys bod pobl yn ddigon gwyliadwrus ar y dechrau. Os da chi'n teimlo allan ohoni, os da chi'n teimlo bod chi ddim yn ffitio, peidiwch â gadael i hynny i'ch stopio chi rhag troi at Iesu Grist, rhag dod at yn gwaredwr a deud Arglwydd maddau fi, derbyn fi. Achos fel y gwelwn ni yn y Testament Newydd, un felly ydy'r Arglwydd Iesu, yr un sydd yn caru ni gymaint nes bod o yn derbyn ni fel ydan ni, ond ddim am yn gadael ni fel ydan ni, oherwydd ei gariad o ei bod o'n rhoi yn hael i ni o'i ysbryd glân. Ac os ydym ni'n brwydro a theimladau felly, y bora yma, mor hyfryd ydy sylweddoli bod y disgrifiad o Iesu Grist yn taro deuddag hefyd. Pan ddaeth mab Duw i'n byd ni, dyma sut mae pennod gyntaf Ioan yn ei ddisgrifio fo. Daeth i'w gynefin ei hun, ond ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd rhoi sydd yn twy y rhai sy'n credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. Dyna'r gwahoddiad i ni'n yr Efengil ynde, i ddod i berthyn i deulu Duw am byth. Felly, Moses ddim yn ffitio. Yn ail, mae Duw yn cofio. Ar ddiwedd yr ail benod, da ni wedi bod yn dilyn hynt a helynt Moses, ac yna mae yna, ddwy adnod bach yn cloi y benod, sydd fel tasa fo yn rhoi rhyw drosolwg bach i ni. Nid yn unig ar beth sy'n digwydd i Moses, ond beth sy'n digwydd i holl bobl Dduw drost y cyfnod yma. Adnoda 23 i 25. Aeth blynyddoedd heibio, a dyma frenin yr Aifft yn marw. Ella bod 'na obaith brenin newydd yn dod. Roedd pobl Israel yn gryddfan am ei bod yn dioddef fel caethweision, hyd yn oed efo brenin newydd. Roedden nhw'n gweiddi'n daer am help, a dyma ei cri yn cyrraedd at Dduw. Clywodd Duw nhw'n gryddfan, ac roedd yn cofio ei ymrwymiad i Abraham, Isaac a Jacob. Gwelodd Duw bobl Israel, ac roedd yn teimlo i'r byw drostyn nhw. Da ni'n cael y trosolwg yma. A mae o fel tasa fo yn atab y groesffordd sydd wedi dod yn stori bywyd Moses. Da ni wedi clywed am ei fagwraeth o, da ni wedi clywed am y digwyddiad erchyll yma lle mae o'n lladd yr eithriwr ac mae o bron a cael ei ddal, mae Pharo am ei waed o, mae o'n dianc i Midian, mae o'n teimlo fel dieithryn mewn gwlad y ddiarth. Be sy'n mynd i ddigwydd nesaf yn yr hanes? A mae'r pwts bach yma fel tasa fo'n rhoi arweiniad, yn rhoi awgrym bach i ni, sy'n eisiau i ni boeni. Bod hi'n ymddangos yn sefyllfa go ddifrifol, go dywyll ar Moses a phobl Duw, dyma beth sy'n mynd i sortio peth allan. Be mae Duw yn ei weld, be mae Duw am i wneud. A dyna sy'n cloi y cyfan at ei gilydd, a dyna sy'n rhoi cysur i ni hefyd mewn gwirionedd, ynde, fel ac y bysa fo wedi bod yn gysur i Moses. Boed ni'n wynebu sefyllfa bersonol argyfyngus ar hyn o bryd, neu wrth i ni ystyried cyflwr yr eglwys yng Nghymru, neu gweld beth sy'n digwydd yn y byd hefo rhyfeloedd, hefo Covid, mae sut mae Duw yn ymatab i'r hyn sy'n digwydd yn allweddol yn dydi. A newyddion hyfryd ydy gweld fel yng nghyfnod Moses, mae gan bobl Dduw le i droi. Lle bynnag yr ydan ni, be bynnag yr ydan ni yn ei wynebu. Mi nath pobl Israel weiddi yn daer am help, ac mi wnaeth i cri nhw gyrraedd Duw. Mae'r Arglwydd yn clywed. Mae o'n ymwybodol ac yn sensitif i'w dioddefaint nhw i'n dioddefaint ni heddiw yn 2022. Mae'r un Duw tragwyddol yn cofio i gyfamod, yn cofio'r ymrwymiad wnaeth o i Abraham, Isaac a Jacob. Mae o'n cofio yr ymrwymiad mae o wedi wneud trwy'r cyfamod newydd
i'w bobl o bob cenedl llwyth ac iaith sydd wedi dod i'w berthyn i'w deulu fo trwy ffydd yn Iesu Grist. Nid datgan ffeithiau moel mae'r adran yma ar ddiwedd penod 2. Hynny di, mae Duw yn gwybod beth sy'n digwydd yn yr Aifft. Mae Duw yn cydymdeimlo. Achos wrth gyfeirio at y cyfamod, neu'r ymrwymiad a wnaeth o, mae o'n arwydd cry o'r hyn sy'n mynd i ddigwydd nesaf, fel da ni'n ei weld yng ngweddill llyfr Exodus. Oherwydd y cyfamod, mae Duw am weithredu o blaid i bobl, i'w hachub nhw, i'w rhyddhau nhw. Yn byd ni'n enwedig mewn byd busnes. Os ydy perthynas bos a gweithiwr yn torri lawr, yn aml beth sy'n digwydd, mae telera y cytundeb yn dod yn llawer mwy pwysig wedyn. A dyma da ni weld i ryw radda, bod cyfamod Duw llawer rhagorach nag unrhyw gytundeb busnes, be da ni'n weld yn yr adran yma ydy when the chips are down, pan mae pethau'n fler, be sy'n dod â cysur i bobl Dduw ydy bod Duw yn cofio i gyfamod. Ac yr un fath i chi a finna, pan da ni'n wynebu ansefydlogrwydd ac ansicrwydd, mi ydyn ni bwyso ar pwy ydy Duw a be mae o di ymrwymo ei hun iddo fo yn ei air i'w bobl o genhedlaeth i genhedlaeth. Ac yn y pen draw, be mae Moses a pobl Dduw yn ei wneud yn Exodus ydy ymddiried yn addewidion Duw. Yn union y fath i chi a finna heddiw hefyd. Yn gwendid, yn heuogrwydd, yn pechod, da ni droi at Dduw. Da ni gyffesu yn hangen, gofyn am faddeuant a gofyn iddo fo ymateb i'n cyflwr triennus ni. Ond da ni'n gwneud hynny hefo hyder, nid yno ni'n hunin, ond hyder yn yr arglwydd Dduw, yn ei ras a'i drigaredd o. Achos wrth gwrs, newyddion rhyfeddol o dda y Beibl ydy bod Duw wedi gweithredu, wedi cadw at i gyfamod trwy anfon un oedd yn broffwyd tebyg i Moses, ond wnaeth ragori ar Moses. Bod Duw wedi rhyddhau i bobl nid yn unig o gaethiwed yn yr Aifft, ond bod o wedi rhyddhau i bobl yn dragywydd o gaethiwed pechod a marwolaeth, oherwydd bod o wedi anfon i fab ei hun, Iesu Grist, i fod yn oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechod y byd, wrth iddo fo farw ar groes Calfariam yn pechoda ni a choncro marwolaeth unwaith am byth wrth godi'n fyw o'r bedd. Wrth i ni feddwl be sydd gan yr hanes yma am Moses ac am bobl Dduw yn yr Aifft i ddeud wrtha ni, cofiwch hyn. Mi oedd Moses yn unigolyn am herffaith. Yn amlwg o'r hanes da ni wedi glywed y bore yma. Eto, mae Duw wedi ddefnyddio fo i wneud ei waith, i dywys i bobl allan o gaethiwed i ryddid. Ond eto, rhannol gyflawni nath Moses ynde. Mae o'n baglu ar y ffordd fel da ni'n gweld heddiw, ac a deud y gwir, dydy o'i hun ddim yn cael mynd i wlad yr addewid. Ond serch methianna Moses, mae Duw yn cyflawni i waith yn derfynol yn dydy. A be da ni'n weld ydy lle mae Moses yn methu ac yn baglu, mae mab Duw Iesu Grist yn cyflawni yn llwyr. A dyna lle yr ydyn ni'n dod y bore yma i daflu'n hunin ar y drigaredd y Duw byw, i roi yn hunin yn llaw Iesu Grist mewn ffydd, ac i ddiolch iddo fo bod na ryddid hyfryd ar gael i chi a finna bore yma yn Iesu Grist. Wch ni orffan yn clywed y geiriau yna. Eto, ym mhenod gynta Efengil Ioan, sydd yn sôn am pwy ydy y gair a ddaeth yn gnawd, adnoda 16 ac 17. O'i gyflawnder ef, yr ydyn ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses yr rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant.
Diolch i chi am ymuno efo ni bore yma. Gobeithio bod chi wedi cael bendith ac y cewch chi bendith yn myfyrio ar yr odnodau yma am yr wythnos sydd i ddod. Da ni'n mynd i orffan yn gwrando ac yn canu emyn da ni fel arfer yn ei gysylltu â'r Dolig, o mae'r geiriau yn enwedig yn arbennig o berthnasol i'r hyn da ni wedi bod yn ei glywed y bore yma. 448 ydy'r emyn yng Nghaneuon Ffydd, welen gwawrio ddydd i'w gofio, geni seilo gorau swydd. A sylwch ar eiriau yr ail bennill. Dyw a'n cofiodd, dyw a'n carodd. Dyw osododd Iesu'n iawn. Dyw syndod ddaru ganfod trefn gollyngdod i ni'n llawn. Dyw ryfeddir iddo cenir gan drigolion nef a llawr, tra bydd Iesu fi mewn gweiledd yn eistedd ar yr orsedd fawr.